हजरात तशरीफ़ ले आइए। Muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, müzakere başlamak üzere. İnşallah minbere doğru yaklaşalım inşallah. Kürsüye doğru yaklaşalım. 7'yi çeyrek geçe ilan olmuştu. Herhalde şu anda saat 7'yi çeyrek geçeyi geçti. मग़रिब की अज़ान 8:25 पर है। हाँ, ये 27 मिनट पर है। अज़ान की फौरी बाद नमाज खड़ी होगी। हाँ, अज़ान होते ही वो 5 मिनट का वक्त हो सकता है, लेकिन ये मग़रिब में तो लगता है हमारे पास घंटा है साहब। जी ऐसा लगता है घंटा हमारे पास है। जी हाँ, सही सही बात। समझे। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मोहतरम भाइयों, बुज़ुर्गों और दोस्तों, इंसान के लिए अल्लाह पाक की सबसे बड़ी नेमत हिदायत है। Bismillahirrahmanirrahim. Nahmeduhu ve nusalli ala Resulil Kerim. Buyurdular ki insan için en büyük nimet hidayettir. हिदायत ऐसी नेमत है कि उसका मांगना फ़र्ज़ और वाजिब करार दिया गया है। Ve hidayet öyle bir nimettir ki onu istemeyi, talep etmeyi Allah farz kılmıştır, vacip kılmıştır. Hidayeti istemek farzdır. सूरह फातिहा हर रकात में हम पढ़ते हैं और सूरह फातिहा के बगैर नमाज नहीं होती। Buradaki Fatiha suresi biz her namazda, her rekatta okuyoruz. Hı? Ve bu Fatiha suresi her namazda okunması gerekiyor. Okunmazsa namaz olmuyor. सूरह फातिहा में हम कहते हैं इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। Biz Fatiha suresinde ne diyoruz? İhdinas sıratal müstakim. तो मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि हिदायत सबसे बड़ी नेमत है और आदमी हिदायत के बक़दर दीन पर चलता है। अगर मुकम्मल हिदायत होगी तो आदमी के पास मुकम्मल दीन होगा, अगर जुज़वी हिदायत होगी तो आदमी के पास जुज़वी दीन होगा। Buyurdular ki yani şunu arz ediyorum ki hidayet insana verilmiş en büyük nimettir ve bu hidayete göre insan dini yaşayabilir. Hidayet insanda mükemmel olursa o dini mükemmel yaşayan birisi olur. Hidayette eksiklik olursa o zaman dini yaşamada o insan eksik olmuş olur. इंसान को हिदायत मिल जाएगी तो वो इबादत भी सही करेगा, उसके अखलाक भी सही होंगे, उसके मामलात भी सही होंगे, उसकी माशरत भी सही होगी। ये सब चीज़ें सही होंगी हिदायत के मिलने पर। Buyurdu ki bir insan eğer hidayet bulmuşsa, hidayete sahip olmuşsa, ona kendi hidayet verilmişse, o insanın ibadetleri de güzel olacak, sahih olacak, onun ahlakı da sahih güzel olacak, onun muamelatı yani dünyevi işleri de, ilişkileri de güzel olacak, doğru olacak. Aynı şekilde muaşere de dediğimiz toplum içerisindeki oturması, kalkması bu gibi ahlakı da güzel olacak. Bütün bunlar hidayet sahibi olmasıyla güzelleşecek, sahih olacak. हिदायत होगी तो नमाज फवाहिश और मुनकरात से रोकेगी, अल्लाह पाक के ताल्लुक़ का ज़रिया बनेगी। हिदायत जी कही। Buyurdular ki hidayet olursa o ki insanın kılmış olduğu namaz o kimseyi kötülüklerden, günahlardan alıkoyacak. Ondan sonra o namaz, o kılmış olduğu namaz onun için yani onun kurtuluş sebebi olacak. इसी तरह हिदायत होगी तो रोज़ा मुत्तकी बनाएगा, Eğer रोज़े से hidayet, आदमी मुत्तकी बनेगा। hidayet olursa onun tutmuş olduğu oruçtan dolayı o muttaki olacak, takva sahibi. Onun orucu onu takvaya götürecek. हिदायत होगी तो मामलात सही होंगे, मामलात सही होंगे तो आपस में मोहब्बत होगी, नफ़रतें नहीं होंगी।
Buyurdu ki hidayet olursa onun muameleleri güzel olacak. Muamelat dediğimiz amelleri güzel olacak. Muameleler güzel olunca ne oluyor? O zaman muhabbet, sevgi olacak. Nefretler bir bitecek. Düşmanlıklar bitecek. हिदायत होगी तो फिर आदमी अपनी माशरत में इंसाफ पर चलेगा. Hidayet olursa bu sefer insan muaşere hayatında insafla yürüyecek, adaletle yürüyecek. Hakkı hukuku gözeten birisi olacak. माशरत में हिदायत का मतलब ये है कि आदमी किसी का हक न दबाए और किसी का साथ इस वजह से न दे कि ये हमारे मुल्क का आदमी है, हमारी ज़बान का आदमी है, हमारी कौम का आदमी है, या हमारे कुनबे का आदमी है, या हमारे खूनी रिश्तेदार है, इसलिए किसी का साथ नहीं देंगे. साथ देंगे इस्लाम का साथ देंगे. अगर मेरे बाप ने किसी यहूदी पर जुल्म किया है तो हम बाप का साथ नहीं देंगे, यहूदी का साथ देंगे. यहूदी से बाप से यहूदी का हक दिलवाएंगे. अगर मेरे बेटे ने किसी हिंदू पर जुल्म किया है तो हम हिंदू का साथ देंगे, बेटे का साथ नहीं देंगे. बेटे के खिलाफ खड़े होंगे और बेटे से हिंदू का हक दिलवाएंगे. ये माशरत का इंसाफ है. Buyurdular ki muaşere hususundaki hidayet ne demektir? Buyurdu ki muaşeredeki hidayet, muaşeredeki insaf demek, yani kimsenin hakkına geçmemek demektir. Misal buyurdu ki yani şu yüzden birisiyle beraber olmamak ki o benim yakınım, o benim tanıdığım, o benim hemşerim, o benim köylüm, o benim kanımdan, canımdan, o bizim vatanımızdan, kavmimizden. Onun için ben bununlayım. Hayır. O zaman Müslüman o muaşeredeki hidayet eğer elde etmişse, eğer birisinin babası bir Yahudi'ye zulmetmişse, olur ya, biz o hidayet ışığıyla ne yapacağız? Burada zulüm gören bir Yahudi olduğu için biz o Yahudi'yle beraber bile olabiliriz. Niye? Çünkü onun hakkı verilmeli. Benim oğlum gitti bir Hindu veya başka bir gayrimüslim birisinin hakkına geçmişse, ona zulmetmişse, ben o mağdur olduğu için onun hakkını savunmam gerekir. İşte muaşeredeki hidayet de bu. Kimse, yani yakınım olduğu için onunla beraber değil de hak hangi taraftaysa, hangi taraf mazlumsa, hangi taraf zulüm görüyorsa onun hakkını savunan olmak, bu muaşeredeki insaftır, muaşeredeki hidayettir. अगर हमने जुल्म में बेटे का साथ दिया या जुल्म करने वाले बाप का साथ दिया तो हमने इस्लाम को ज़िबा किया. Buyurdu ki eğer biz zulmeden babamızın, zulmeden evladımızın, zulmeden yakınımızın, tanıdığımızın yanında olursak ve diğerinin karşısında olursak, zulmetti ama olsun benden olduğu için onun yanındayım, onu da destekliyorum. Buyurduk o zaman biz İslam'ı kesmiş oluruz, onu yani kurban etmiş oluruz. अब वो ये हिदायत जिससे हमारे अखलाक भी सही हों, इबादत सही हों. इबादत सही होंगी तो इबादत के रास्ते अल्लाह से लेंगे और अखलाक के रास्ते मखलूक को देंगे. Buyurdu ki hidayet nerede? İbadetlerde. İbadetler güzel olduğu zaman ne olacak? Biz ibadetler sebebiyle Allah'tan alacağız. Şimdi ibadetlerdeki hidayet ne demektir? Öyle bir ibadet yapacağız ki o ibadetler bereketiyle Allah'tan alan olacağız. Peki ahlakın hidayeti nedir? O ahlakımız sebebiyle de Allah'ın mahlukuna veren olacağız. İbadetlerle Allah'tan aldık. Ahlaktaki hidayet nedir? Mahluka veren. Onlar için fedakarlık yapan, onlara veren olduk. अल्लाह से लेने वाले बन जाएं तो अल्लाह राजी होते हैं और मखलूक को देने वाले बन जाएं तो मखलूक राजी होती है. Allah'tan alan olursak Allah razı oluyor. Mahluka verirsek o zaman mahluk da razı oluyor. अल्लाह पाक जो अल्लाह से मांगता है, अल्लाह से लेता है, अल्लाह उससे खुश होते हैं. Kim Allah'tan istiyorsa, kim Allah'tan almak istiyorsa Allah ondan hoşnut oluyor, seviniyor. ये जितने अल्लाह वाले हैं, बुजुर्ग हैं, ये सब इनको अल्लाह से लेना आता था. Buyurdu ki ne kadar Allah dostları varsa, din büyükleri varsa hepsi
Allah'tan almayı biliyorlardı. और मखलूक जो मखलूक को देगा मखलूक उससे राज़ी होगी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूलल्लाह ऐसी चीज़ बता दीजिए कि अल्लाह पाक भी मुझसे मोहब्बत करें और मखलूक भी मुझसे मोहब्बत करे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया में जो कुछ लोगों के पास जो कुछ है उससे बेनियाज हो जाओ, उसकी रग़बत दिल में से निकाल दो, लोग तुमसे मोहब्बत करने लगेंगे। और दुनिया में जो कुछ है उसकी तलब, उसकी रग़बत दिल में से निकाल दो, अल्लाह के महबूब बन जाओगे। Buyurdular ki işte mahluka da verince o mahluk yani insanlar, diğer mahlukat ne oluyor? Seviniyor, mutlu oluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sordular ki ya Resulallah bize öyle bir amel, öyle bir şey söyle ki hem Allah bizden razı olsun hem de mahlukat, insanlar bizden razı olsun, bizden hoşnut olsun. Buyurdular ki siz insanların, mahlukun elindekilerden gözünüzü çevirin. Yani onlara bakmayın. Onlara karşı talepkar olmayın. Onlar sizden razı olacaklar. Oh benden bir şey istemiyor. Razı. Ve buyurdu ki yani Allah nasıl razı olacak? Allah'ın yani dünyadaki olan sebeplerden de gözünüzü, kalbinizi çekin ki onlardan talepkar olmayın ki Allah da sizden razı olsun. मोहतरम भाई दोस्तों, अब हिदायत कैसे मिलेगी? हिदायत के लिए अल्लाह जल्ल शानहू ने अम्बिया अलैहिमुस्सलाम को मेहनत देकर भेजा। Buyurdular ki peki biz bu hidayeti nasıl elde edeceğiz? Nasıl buna sahip olacağız? Buyurdular ki Allah Celle Celaluhu insanların hidayet elde etmesi için peygamberleri, enbiya aleyhimussalatu ve teslimat onları gönderdi dünyaya, insanlara. हिदायत अल्लाह देते हैं Hidayeti Allah veriyor. और जैसे दुनिया में अल्लाह पाक ने खेती को ज़रिया बनाया हुआ है गल्ला देने का, बागात को ज़रिया बनाया हुआ है फूल और फल देने का, ऐसे नबियों वाली मेहनत ज़रिया है हिदायत के आने की। Buyurdu ki nasıl ki Allah Celle Celaluhu dünyada buğdayı, arpayı vesaireyi almak için, elde etmek için çiftçiliği sebep kıldı, vesile kıldı. Nasıl ki meyveleri, sebzeleri elde etmek için bağı, bahçeyi sebep kıldı, vesile kıldı. Aynı şekilde hidayeti elde etmek için de Allah Celle Celaluhu peygamberlerin, enbiya aleyhisselamın çalışmasını vesile ve sebep kılmıştır. सारे नबी अल्लाह की बड़ाई बयान करते थे। Bütün peygamberler Allah'ın büyüklüğünü beyan ederlerdi. सारे नबी अल्लाह से होने को बयान करते थे और मखलूक से न होने को बयान करते थे। Bütün peygamberler Allah'tan olduğunu beyan ederlerdi. Mahlukattan olmuyor. Bunu insanlara anlatırlar, bunu beyan ederlerdi. अल्लाह का कलाम सुनाकर अल्लाह की तरफ बुलाते थे। Allah'ın kelamını onlara okuyup dinletip Allah tarafına çağırırlardı. मैं अर्ज कर रहा हूँ कि वो हिदायत का सबब क्या है, हिदायत कैसे मिलेगी, हिदायत इंसानों में कैसे आएगी? हिदायत नबियों वाली मेहनत से आएगी और नबी वाली मेहनत में सबसे बड़ी चीज़ जो है वो अल्लाह की तरफ बुलाना है, दावत देना है। Buyurdular ki ben şunu arz ediyordum ki hidayeti nasıl elde edeceğiz? Nasıl ona sahip olacağız? Nasıl yani hangi çalışma ki o hidayet bize onun sebebiyle bize gelsin? Buyurdular ki hidayeti elde etmek için bir çalışma var ve o çalışma içerisinde en önemlisi, en birincisi davettir. İnsanları Allah tarafına çağırmaktır. Allah रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में हिदायत वालों के किस्से बयान किए हैं, जिन्होंने अल्लाह की बात को माना, अल्लाह पर यकीन किया, अल्लाह पाक के हुक्म के मुताबिक ज़िंदगी गुजारी, उनको अल्लाह पाक ने छोटी जमात को भी कामयाब कर दिया, बग़ैर मुल्क और माल के भी कामयाब कर दिया। और जिन्होंने अल्लाह की बात को न माना, अल्लाह पाक के हुक्म को न माना, अल्लाह पर यकीन न लाए, वो बड़ी बड़ी जमातों को अल्लाह पाक ने नाकाम कर दिया। बड़े बड़े मुल्क वालों को, बड़े बड़े माल वालों को, बड़े बड़े ज़मीन वालों को, बागात वालों को नाकाम किया अल्लाह पाक ने हिदायत की बात न मानने की वजह से। Buyurdular ki Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de bir takım kıssalar beyan etti bize.
Yani Allah tarafına çağıran insanların kıssalarını ve onların neticesinde ne olduğunu bize Allah Celle beyan etti. Kim o çağıranların, davet ve verenlerin davetine icabet etti, Allah Celle Celaluhu'yu tanıdı, bildi, itaat etti, kabul etti. Allah Celle onların cemaatleri az da olsa, onların yerlerinde mal, mülk, saltanat olmasa da, az da olsa Allah Celle Celaluhu onların hidayet sebebiyle, onların hidayet elde etmeleri sebebiyle Allah Celle Celaluhu onları muvaffak kıldı, onları kurtuluşa erdirdi. Ama birileri ne yaptı? Karşı çıktı, itaat etmedi, kabul etmedi, hidayeti elde etmedi. Onların cemaatleri büyüktü, büyük kalabalıklardı. Malları vardı, mülkleri vardı, orduları vardı, bağları, bahçeleri vardı, tarlaları, yerleri, her şeyleri vardı. Ve onlar bu mal mülkten dolayı da büyükleniyorlardı. Fakat Allah Celle bunların olmasına rağmen hidayetsizliklerinden dolayı Allah Celle Celaluhu onları helak etti dünyada. Kur'an-ı Kerim'de böyle kıssaları Allah Celle bize beyan etti. अल्लाह के नबियों ने मुल्क वालों से कहा कि मुल्क से ज़िंदगी नहीं बनेगी, माल वालों से कहा कि माल से ज़िंदगी नहीं बनेगी, बाग वालों से कहा कि बागात से ज़िंदगी नहीं बनेगी, ज़िंदगी बनाने वाले अल्लाह पाक हैं. Buyurdu ki bu kıssalarla Allah Celle şunu söyledi ki kimin yanında mal varsa o mal sahiplerine de dedi ki bakın sizin elinizdeki mallarla sizin hayatınız güzelleşmeyecek, düzelmeyecek. Eğer bir mülk sahibi ise, bir saltanat sahibi ise sizin elinizdeki bu sebeple sizin hayatınızda gelişme, güzelleşme, dürüstlük olmayacak, düzelme olmayacak. Yani kimin elinde ne varsa dünyalık olarak Allah onlara bu kıssalarla şunu beyan etti ki elinizdeki dünyevi sebeplerle olmayacak. Çünkü dünyanın güzelleşmesi bu sebeplere bağlı değildir. Allah bunları bu sebeplere bağlamamıştır. अल्लाह पाक ने सारे नबियों के आखिर में सबके सरदार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बनाकर भेजा, खातिमुल अंबिया बनाकर भेजा. आपके बाद अब क़यामत तक कोई नबी नहीं आएगा और जो काम नबी किया करते थे उस काम के लिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को अल्लाह पाक ने चुन लिया. En son Allah Celle Celaluhu Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi peygamber olarak, nebi olarak dünyaya gönderdi. O Hatemul Enbiya'dır. Son peygamberdir. Daha ondan sonra peygamber kıyamete kadar gelmeyecek. Peygamberlik silsilesi bitmiştir. Fakat o zamana kadar peygamberlerin yapmış olduğu iş, davet çalışması, davet işini Allah Celle Celaluhu son olarak peygamber göndererek Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vererek onu da insanlığa peygamber olarak gönderdi. यानी जो काम पहले नबी करते थे वो काम अब ये उम्मत करेगी. Ve aynı şekilde son peygamber olduğu için bu ne demektir? Daha önceki peygamberlerin yapmış olduğu işi artık bu ümmet de yapacak demektir. अल्लाह रब्बुन नास हैं, सारे इंसानों के रब हैं. Allah Celle Celaluhu Rabbun Nas, bütün insanların Rabbi. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफ़तल लिन्नास हैं, सारे इंसानों के लिए की हिदायत के लिए आपको भेजा गया है. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kâfeten linnas, yani bütün insanlık için peygamber, nebi olarak gönderilmiş bir peygamber. कुरान हुदल लिन्नास है, क़यामत तक आने वाले सारे इंसानों के लिए हिदायत का सामान कुरान में है. Buyurdular ki Kur'an-ı Kerim hudel linnas, yani kıyamete kadar gelecek olan bütün insanlığın hidayet sebebi, ellerinde hidayet sebebi olan bir kitaptır Kur'an. यानी अल्लाह रब्बुन्नास, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफ़तल लिन्नास, कुरान हुदल लिन्नास और ये उम्मत उखरिजत लिन्नास है. Buyurdular ki Allah Celle Celaluhu Rabbun Nas, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kâfeten linnas, Kur'an hudel linnas, bu ümmet uhricet linnas, bütün insanlık için yaratılmış, gönderilmiş bir ümmet. सारे इंसानों की हिदायत के लिए कोशिश और फिक्र करना अब इस उम्मत के जिम्मे है. Kıyamete kadar gelecek bütün insanlığın hidayeti için fikretmek, çalışmak, gayret etmek, şimdi bu ümmetin işi, bu ümmete verilmiş bir görevdir. अब हिदायत के लिए सबसे पहला और कवी जरिया जो है वो दावत है. Ve bu
Hidayet için en büyük sebep, en kuvvetli sebep işte bu davettir. अब दावत को सीखने की जरूरत है. İşte bu daveti öğrenmek gerekiyor. हर आदमी जिस चीज में लगा हुआ है उससे उसको हटाया जाए और अल्लाह की तरफ बुलाया जाए, अल्लाह से जोड़ा जाए. Şimdi kim nerede hangi işte bağlıysa o işten onu çekip onu Allah'a bağlamak. Senin bağlanman gereken yer, yön Allah'tır demek. कारखाने वालों को अल्लाह से जोड़ा जाए. Fabrika sahiplerini, fabrikaya bağlananları onu Allah'a bağlamak. हुकूमत वालों को अल्लाह से जोड़ा जाए. Ellerinde hükümet olanları da Allah'a bağlamak. माल वालों को अल्लाह से जोड़ा Mal जाए. sahiplerini Allah'a bağlamak. फकीरों को अल्लाह से जोड़ा जाए. Fakirler onları da Allah'a bağlamak. जिनके पास माल नहीं है उनको अल्लाह से जोड़ा जाए. Hiç malı mülkü yok onları da Allah'a bağlamak. जमीन वालों को अल्लाह से जोड़ा जाए. Tarla bağ bahçe sahiplerini Allah'a bağlamak. जिनके पास जमीन नहीं है उनको भी अल्लाह से जोड़ा जाए. Hiç bağ bahçe tarlası yok onları da Allah'a bağlamak. अल्लाह से जोड़ने के लिए दावत को सीखना होगा. Herkesi Allah'a bağlamak, Allah tarafına yöneltmek için daveti öğrenmemiz gerekiyor. दावत मजमे में भी देनी होगी, एक एक आदमी को भी देनी होगी. Davet topluluklara da verilmesi gerekiyor ama her ümmet, her bir ferdine de verilmesi gerekiyor. सारी इंसानियत को दावत देना हम में हुजूर की उम्मत में से हर फर्द के जिम्मे है. Bütün insanlığın her ferdine davet vermek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bu ümmetinin her ferdinin de görevidir. अब हर फर्द तक हम नहीं पहुंच, एक आदमी हर फर्द तक नहीं पहुंच सकता. दावत इस तरह देगा कि जिनको दावत देंगे उनसे कहेंगे आप आगे दावत दो, वो जिनको दावत देंगे वो उनसे कहेंगे आप आगे दावत दो. इस तरीके से आखिरी इंसान तक दावत पहुंच सकती है. Peki buyurdu ki yani bir insan kıyamete kadar gelecek olan her bir insana, ümmetin her bir ferdine nasıl davet verebilir? Bu mümkün değil, ona ulaşamaz. Onun için biz davet kime verirsek onu da davetçi yapacağız. Diyecek ki sen de başkalarına davet ver. O da davet verirken diyecek ki sen de başkalarına davet ver. Bu şekilde kıyamete kadar gelecek olan en son ümmetin ferdine davet ulaşmış olacak. हमारी बात यह है कि दावत देने में हम अटकते हैं. Bizde şöyle bir sorun var ki biz davet vermede biraz sorun yaşıyoruz. Biraz böyle kendimizi geri çekiyoruz. दुकानदार से कहेंगे दुकान की बात करो, घंटों बगैर थकान के बात करेगा. Dükkan sahibi, bir bakkal dükkan sahibine desek ki dükkan hakkında biraz konuş bakalım dükkan hakkında, saatlerce konuşur. बाग वाले से कहेंगे बाग की बात करो, घंटों बगैर थकान के बात करेगा. Bir bağı bahçesi olan birisine desek ki şu bahçenin hakkında biraz konuş bakalım, saatlerce bize o bahçesini anlatır. हुकूमत वाले हुकूमत की बात घंटों बगैर थकान के करते हैं. Hükümet sahiplerine desek ki biraz konuşun bakalım bu hükümetten, siyasetten, saatlerce bize anlatırlar. अगर यूं कहें ईमान की बात करो तो कहते हैं अमीर साहब आप ही कर लीजिए. Buyurdular ki ya ama desek ki bir Müslümana sen biraz bir imandan konuş, Emir Efendi siz buyurun, siz konuşun. इसलिए कि दावत की हमने मश्क नहीं की. Onun için biz kendimizi davet vermeye alıştırmamışız. दावत को हमने सीखा नहीं. Biz daveti öğrenmedik çünkü davet vermeyi öğrenmedik. अल्लाह की तरफ बुलाना ये सबसे बड़ा काम है. Allah tarafına çağırmak bu en büyük iştir. नबियों को अल्लाह पाक ने ये काम देकर भेजा. Peygamberleri Allah Celle bu işi vererek gönderdi dünyaya. मोहतरम भाई दोस्तों, हम सब दावत को सीखने की नीयत करें. İnşallah biz her birimiz daveti öğrenmeye niyet edelim inşallah. सब नियत करते Hep niyet हैं. ediyoruz değil mi inşallah? मोहतरम भाई दोस्तों, दावत अगर देनी आ गई, दावत देने वाले के साथ अल्लाह होते. Buyurdu ki eğer biz davet vermeyi öğrenirsek o zaman Allah Celle davet verenle beraber olacak. देखो मुल्क वालों के पास मुल्क की ताकत है, माल वालों के पास माल की ताकत है, जमींदारों के पास जमीन बागात की ताकत है, कारखाने वालों के पास कारखाने की ताकत है और दावत वाले के पास अल्लाह की ताकत है. Buyurdular ki yani bu mal mülk sahibi olanların yanında mal mülk kuvveti var. Hükümet sahibi olanların yanında hükümetin, bağ bahçe tarla sahibi olanların yanında onun kuvveti var. O ona güveniyor. Peki davet verirse bir insan, davet verenin yanında Allah'ın takatı, Allah'ın gücü vardır.
हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने जब फिरौन के पास भेजा तो यूं फरमाया हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत हारून अलैहिस्सलाम से कि मैं तुम दोनों के साथ हूं. Allah Celle Celaluhu ne zaman ki Musa Aleyhisselam'ı Firavun'a gönderdi. Musa Aleyhisselam ve Harun Aleyhisselam onun yanındaydı. Ne buyurdu? Siz gidin Firavun'a, ben sizin ikinizle beraberim buyurdu. तो मोहतरम भाई दोस्तों, हम इस बात का यकीन करें कि दावत देने पर अल्लाह साथ होते हैं. Buna yakin edelim, inanalım ki davet verenin yanında Allah vardır. और दावत सबसे बड़ा अमल है. Ve davet en büyük ameldir. अल्लाह पाक ने नबियों को दावत के साथ खड़ा किया. Allah Celle peygamberleri onlara davet işi vererek onları dünyaya gönderdi, ayağa kaldırdı yani. और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नबूवत को ख़त्म फरमाकर दावत का काम इस उम्मत के ज़िम्मे किया. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi son peygamber olarak göndererek Allah Celle Celaluhu davet işinin mesuliyetini bu ümmete yüklemiştir. ये बात, एक बात तो ये कि भाई सवाब का काम है, करेंगे सवाब मिल जाएगा, नहीं करेंगे सवाब नहीं मिलेगा, ये बात नहीं है, बल्कि जिम्मेदारी है हमारी. Bir şöyle bakış var ki sevap işidir, güzel iştir, yaparsak sevap olacak, ecir kazanacağız. Bu değildir sadece bizim, yani bu iş yapmamızın maksadı. Bu bir mesuliyet işidir, görev işidir. Bu bize görev, biz bu işle görevliyiz, vazifeliyiz. अब दावत देना नबियों वाले तरीके पर, Ve daveti vereceğiz ama peygamberlerin yaptığı yol ve tarika, yani yol üzere. यानी जिनमें दावत दे रहे हैं उनकी मोहब्बत दिल में हो. Daveti verdiğimiz kişinin muhabbeti bizim kalbimizde olmalı. Kime davet veriyorsak onun muhabbeti kalbimizde olmalı. अल्लाह पाक की मोहब्बत के बाद सबसे बड़ा अमल अल्लाह की मखलूक से मोहब्बत करना है. Allah Celle Celaluhu'ya muhabbet beslemekten sonra en güzel ameller, Allah'ın mahlukunu sevmek, onlara karşı muhabbet beslemektir. तो और जितनी बड़ी जिम्मेदारी होती है उतनी बड़ी मदद अल्लाह की साथ होती है. Buyurdu ki ne kadar büyük vazife, mesuliyet olursa Allah'ın da o denli o kadar yardımı o kimseyle beraber oluyor. अगर कोई किसी आदमी पर किसी रियासत की जिम्मेदारी है तो उतनी मदद उसकी होगी. Buyurdu ki bir adam bir bölgenin eğer görevlisi ise, valisi ise ona yardım onun yani görevi kadar olur. अगर किसी के ऊपर किसी मुल्क की जिम्मेदारी है तो उसके बकदर उसकी मदद होगी. Eğer bir adamın vazifesi ülkeden sorumluysa ona olan yardım onun görevi kadar olur. अगर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पर सारी इंसानियत की जिम्मेदारी है तो अल्लाह पाक की सबसे बड़ी मदद इस उम्मत के साथ होगी. Buyurdu ki eğer bir kimse ümmetin tamamının mesuliyetini üzerine alırsa, ben bütün ümmetten sorumluyum, ümmetin her ferdinden sorumluyum diyorsa, bu vazife üzerine almışsa, o zaman Allah'ın yardımı da ona göre olacaktır. तो हमारी मुश्किलात का सबब जो है वो ये कि हमने जो जिम्मेदारी हमारी है वो जिम्मेदारी अपनी समझी नहीं. Buyurdu ki bizim zorluğumuz, müşkülümüz şu ki bize verilen vazifeyi, görevi, onun büyüklüğünü ve önemini henüz daha biz anlayamadık, kavrayamadık. अल्लाह पाक की मदद के रुकने का सबब ये है कि हम अपनी जिम्मेदारी को पूरा नहीं कर रहे. Allah'ın yardımının kesilmesinin sebebi biz vazifemizi idrak edemeyişimizdir. इस पर हम अल्लाह से तौबा करें, इस्तिग़फ़ार करें. Onun için biz tövbe edelim. Allah'tan tövbe edelim ve istiğfar edelim yani. या अल्लाह, आपने जो जिम्मेदारी सारी इंसानियत की हम पर जिम्मेदारी डाली, हमने वो जिम्मेदारी पूरी नहीं की, इसको अपनी जिम्मेदारी नहीं समझा. या अल्लाह हमें इसको, हमारे इस जुर्म को माफ फरमा दे. Allah'ım sen bize bir vazife verdin, bir mesuliyet, bir zimmet, bir yük yükledin, bir iş verdin. Ama biz o işin büyüklüğünü, önemini kavrayamadık, anlayamadık diye Allah'a tövbe etmemiz lazım. सारी उम्मत की तरफ से इस्तिग़फ़ार करें कि अल्लाह सारी उम्मत के कसूर को माफ कर दे. Ve bütün ümmet tarafından biz istiğfar edelim ki ya Rabbi, ümmetçe biz günahkarız, bütün ümmeti affeyle. हर उम्मती को ये बात समझाने की कोशिश करें कि वो इस पर तौबा करे
कि या अल्लाह जो जिम्मेदारी आपने हम पर डाली हमने उसको अपनी जिम्मेदारी नहीं समझा, हमारे इस जुर्म को माफ कर दे. Ve buyurdu ki ümmetin her bir ferdini şuna hazırlayalım ki her ümmetin her bir ferdi şuna tövbe etsin, istiğfar etsin ki Allah bana bir görev vermişti ve ben bu görevi almadım, bunu kendime maksat edinmedim, bunu idrak edemedim. Allah'ım beni affet diye tövbe etmeli, istiğfar etmeli. Her birini buna hazırlamalıyız. तौबा इस्तिग़फ़ार करेंगे. Tövbe istiğfar edeceğiz değil mi inşallah? किस बात पे इस्तिग़फ़ार करेंगे? Neye istiğfar edeceğiz? या अल्लाह जो जिम्मेदारी सारे इंसानों की आपने हम पर डाली हमने उसको अपनी जिम्मेदारी नहीं समझा. हमने खाने को अपनी जिम्मेदारी समझा, कमाने को जिम्मेदारी समझा, कपड़ों को जिम्मेदारी समझा, सवारी को जिम्मेदारी समझा, घर को जिम्मेदारी समझा, शादी को जिम्मेदारी समझा. जिस काम के लिए आपने इस उम्मत को बनाया उसको हमने अपनी जिम्मेदारी नहीं समझा. या अल्लाह हमारे इस जुर्म को माफ कर दे. Buyurdu ki ey Allah'ım sen bütün insaniyetin hidayeti için çalışma yani davet işini bize zimmet ettin. Fakat biz bu işi kendimize zimmet, kendimize görev, vazife bilmedik. Biz kendimize evimizi, arabamızı, giyimimizi, yememizi, kazanmamızı, dünyalık olarak neyimiz varsa hepsini kendimize görev bildik. Ama davet çalışmasını, hidayet çalışmasını, senin bize yüklemiş olduğun bu mesuliyeti kendimize görebilmedik, vazife bilmedik. Ya Rabbi bu günahımızı bizim affet diye bizim tövbe etmemiz, istiğfar etmemiz lazım. देखो मोहतरम भाई दोस्तों, हम इंसान की जरूरत है खाना. Bakın insanın ihtiyacı, yemek insanın ihtiyacı. जिंदगी की जरूरत है खाना. Hayatın ihtiyacı yemek. जिंदगी की जरूरत है कपड़ा. Giyinmek hayatın ihtiyacı. जिंदगी की जरूरत है मकान. Hayatımızın ihtiyacımız ise ev, mekanlarımız. जिंदगी की जरूरत है सवारी. Aynı şekilde binekler de hayatımızın ihtiyacı. जिंदगी की जरूरत है शादी. Hayatımın ihtiyacı evlenmek. ये चीजें जिंदगी के लिए हैं या जिंदगी इन चीजों के लिए है? Buyurdu ki bu saydığımız şeyler hayat için mi yoksa hayatımız bunlar için mi? क्या ख्याल है आपका? Ne dersiniz buna? Ye zindagi ke liye. जिंदगी के लिए हैं ये Bunların चीजें. hepsi hayat için. जिंदगी किस लिए है? Peki hayatımız ne için? मोहतरम भाई दोस्तों, ये हमने जुल्म किया हुआ है. Onun için bizden ne yaptık? İşi terse döndürdük, zulmettik. हमने ये जुल्म किया हुआ है कि जिंदगी हमने खाने के लिए, कपड़े के लिए, मकान के लिए, सवारी के लिए, शादी के लिए हमने जिंदगी वक्फ की हुई है. जिंदगी को झोंका हुआ है और जो हमारे जिम्मे काम था उसको हमने काम ही नहीं समझा. Buyurdu ki biz şimdi ne yaptık? Hayatımızı yememiz için, içmemiz için, evimiz için, arabamız için, fabrikamız için, dünyalık şeylerimiz için vakfettik. Halbuki bize verilen hayat ne içindi? Onu biz bıraktık, onu attık. Onu terk ettik. Hayatımızı başka şeyler için kullandık. Oralara vakfettik. दावत देने वाला वो बनेगा जो दावत देते हुए जिन लोगों में दावत दे रहा है उनसे कुछ न लेना चाहे. Buyurdu ki davet veren kimse öyle davet vermeli ki kime davet veriyorsak onlardan bir şey istemeden, talep etmeden davet vermeliyiz. मुल्क वालों को दावत दें कि अल्लाह से ताल्लुक जोड़ो, उनके मुल्क से हमें फायदा नहीं उठाना. Buyurdu ki mülk sahiplerine efendim diyelim ki onlara davet verdiğimiz zaman Allah için siz Allah'a bağlanın, Allah'a yönelin. Biz onların ellerinde olandan istifade etme niyetimiz dahi olmasın. माल वालों को दावत देंगे कि अल्लाह से ताल्लुक जोड़ो. माल से जिंदगी नहीं बनती, अल्लाह जिंदगी बनाते हैं. आखिरत की जिंदगी तो बनेगी अल्लाह के बनाने से. तो माल वालों को दावत देंगे अल्लाह से ताल्लुक जोड़ने की. उनके माल से हम फायदा नहीं उठाएंगे. Mal sahiplerine davet vereceğiz. Diyeceğiz ki yani malla mülkle olmuyor. Allah Celle Celaluhu dünya ahiretin yani düzelmesi, güzelleşmesini bu mala koymadı. Bu mala bağlamadı. Siz Allah'la alaka kurun, Allah'a bağlanın ve onlara davet verdiğimiz onların ellerindeki maldan, mülkten biz beklentimiz olmayacak. Onlardan bir şey istemeden sadece onları Allah'a bağlansınlar. Bunun davetini onlara vereceğiz. दावत देने वाले जब बनेंगे जब हर हाल में दावत दें, सेहत में भी दावत दें, बीमारी में भी दावत दें, खुशी में भी दावत दें, गम में भी दावत दें. Buyurdu ki davet veren öyle olmalı ki o zaman davet veren o olur ki sağlıklı yine davet veriyor. Hasta yine davet veriyor. Mutlu yine davet veriyor. Hüzünlü
Yine davet veriyor. Davet veren böyle olmalı. Her halükarda davet veren kişi davetçidir. Davet verendir. अमन में भी दावत दें, खौफ में भी दावत दें. Yani emniyette olduğu zaman da davet verendir. Korku olduğu zaman da davet verendir. दिन में भी दावत दें, रात को भी दावत दें. Gece de davet verir, gündüz de davet verir. तो दावत को अपना काम बनाएंगे. Biz daveti kendi işimiz haline getireceğiz değil mi inşallah? जब दावत को अपना काम बनाएंगे और हर हाल में दावत देने वाले बनेंगे तो अल्लाह पाक यानी मुआफिक हालात में भी दावत देंगे, गैर मुआफिक हालात में भी दावत देंगे. तो और जमे रहेंगे, फिर अल्लाह पाक दावत का नूर अता फरमाएंगे, दावत की हलावत अता फरमाएंगे. Buyurdu ki ne zaman ki biz davet veren olarak her halükarda muvafık ahvalde de muhalif ahvallerde de davet veren olacağız. O zaman Allah Celle Celaluhu bize davetin nurunu nasip edecek ve davetin halavetini yani onun tadını, lezzetini bize nasip edecek. फिर दावत के आगे मुल्क की कोई हैसियत नहीं होगी. Ondan sonra verdiğimiz davetin önümüzdeki dünyalık mülkün, malın hiçbir haysiyeti olmayacak bizim gözümüzde. जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मक्के के सरदारों ने कहा कि हम आपको बेहतरीन माल आपके पास जमा कर देते हैं, आपके लिए बेहतरीन औरतें जमा कर देते हैं, आपको हम अपना बादशाह बना लेते हैं, बड़ा बना लेते हैं, आप ये दावत का काम न कीजिए. हुजूर ने क्या फरमाया, अगर तुम मेरे एक हाथ पर सूरज ला के रख दो और दूसरे हाथ पर चांद ला के रख दो, फिर भी मैं इस काम से रुकने वाला नहीं. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldi değil mi? Mekkeliler, Kureyşliler geldiler. Ne dediler? Eğer sen istersen biz senin için mal toplayalım. Sen bizim en zenginimiz ol. İstersen biz senin için böyle güzel kızları alalım, sana verelim. Onlar senin olsunlar. İstersen sen bizim serdarımız ol. Bizim başımıza geç. Bizim reisimiz ol. Ama şu işi bırak. Yani bize bu davet vermeyi bırak. Putlara, şunlara, bunlara sövmeyi, yani onlara inkar etmeyi bırak. Bize davet vermeyi bırak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Bu kadar önüne gelen yani dünyevi imkanlar, onlara vereceğiz demelerini karşılığında dedi ki bir elime güneşi, diğer elime ayı koysanız ben yine de bu işten vazgeçmem. Ben davet vermeye devam edeceğim çünkü davetin karşılığında bundan hiçbir hüküm, hiçbir haysiyeti yok. मोहतरम भाई दोस्तों, जब दिल चाहे उस वक्त भी दावत दें, जब दिल न चाहे उस वक्त भी दावत दें. Yani canımız istiyor, o zaman davet veriyoruz. Canımız istemediği zaman da davet verelim. Her halükarda davet verelim. जब खुशी हो उस वक्त में भी दावत दें, जब तंगी हो, दिल तंग हो, उस वक्त में भी दावत दें. Mutluyuz, o zaman davet verelim. Kalbimiz sıkışıyor, yani daralıyoruz, canımız sıkılıyor, o zaman da davet verelim. ये बात नहीं कि जब दिल चाह रहा है उस वक्त दावत दे रहे हैं, जब दिल नहीं चाह रहा नहीं दे रहे. Ya gönlüm istiyor, davet veriyorum. Güzel, şimdi mutluyum, davet veriyorum. Ama ya bugün canım istemiyor, kimse konuşmak istemiyorum. Yine birisi geldi, ya bugün havamda değilim. Değil. Her halükarda davet vermemiz lazım. हजरत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि इस रास्ते में तंगी भी आती है, वसत भी आती है. तंगी कब्ज भी होता है, बस्त भी होता है. Mevlana İlyas rahmetullahi aleyh buyururlardı ki yani insan bazen mutlu oluyor, geniş oluyor. Bazen de daralıyor insan, değil mi? İnsanın başına geliyor bazen. İnsan geniş oluyor, oh rahat. Bir de var ki insan daralıyor, kalbi de daralıyor, sıkılıyor. तो इस रास्ते में सर पर आरे का चलना, यानी तंगी के ये हाल, कब्ज का ये हाल कि सर पर आरा चले, और बस्त का ये हाल कि तख्ते सुलेमानी मिल जाए. तख्ते सुलेमानी का मिलना और सर पर आरे का चलना दोनों बराबर होकर नजरअंदाज किए जाने के काबिल हैं, इसलिए कि अल्लाह के लिए करना है. Buyurdu ki insan o kadar daralsa ki başına, boynuna testere sürülüyor. Yani testereyle başı kesiliyor. Öyle zor bir hal içerisinde. Veyahut da öyle bir rahatlık içerisinde ki tahtı Süleyman Aleyhisselam'ın tahtını elde etmiş. Yani öyle bir mutlu, öyle bir rahat, genişlik olsa. Bir tarafta öyle bir zor zamandaki, zor haldeki yani başı testereyle kesiliyor. Öteki tarafta Süleyman Aleyhisselam'ın tahtı onun eline geçiyor. Bu kadar rahat. Buyurdu ki bu iki halde davet veren için aynı olmalı, gözünde aynı olmalı. Bu ahvallerden tesir almamalı, kendi işine bakmalı. मोहतरम भाई दोस्तों,
हिदायत के लिए दूसरा अमल जो नबी लेकर आते थे वो तालीम का था, इल्म लेकर आते थे। अल्लाह की किताब का इल्म, जिंदगी के पाकीज़ा तरीकों का इल्म लेकर आते थे. Buyurdu ki bu davet için ikinci şey şu ki Allah'ın peygamberleri onlar talim alıp gelmişler. Yani Allah tarafından ilim, hayatı tertemiz yaşayabilmek için Allah tarafından ilim alarak gelmişlerdi. Ta ki o ilimle hayatı tertemiz yaşayabilsinler, bilerek yaşayabilsinler, Allah'ın istediği şekilde yaşayabilsinler için ilim alıp gelmişlerdi peygamberler. जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को इल्म दिया और इल्म के लिए मेहनत करना सिखाया. Buyurdu ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine ilim verdi, ilim getirdi ve o ilmi elde etmek için de bir çalışma öğretti. हिदायत के लिए तीसरा अमल जो था वो इबादत को जानदार बनाना. इबादत अल्लाह के यकीन के साथ हो और इल्म वाले तरीके पर हो और अल्लाह के ध्यान के साथ हो. जब इबादत ये तीन चीज़ों के साथ होगी, अल्लाह का यकीन, अल्लाह ने जो वादा फरमाया है उस वादे का यकीन और नबी वाला तरीका और अल्लाह पाक का ध्यान, ये तीन चीज़ें अगर होंगी तो इबादत जानदार बनेगी. Buyurdu ki hidayetin sebeplerinden birisi de ibadettir. Buyurdu ki bizler ibadeti de şu üç vasıfla yapmalıyız. Birincisi Allah Celle Celaluhu'nun o ibadet için buyurmuş olduğu, vaat etmiş olduklarına yakin etmek. O yakin ile, yani Allah'a yakin ile, Allah'ın vaatlerine yakin ile yapmak. İkincisi o ibadet nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tarikası, onun yolu üzere yapmak. O nasıl yaptı, nasıl öğretti, o şekilde yapmak. Kendi kafamızda göredir. Peygamber nasıl yaptı, o şekilde yapmak. Üçüncüsü de Allah'a dihan ile. Yani Allah her an hazır nazır bilip, Allah beni görüyor, biliyor. Bu dihan ile, bu zihnimizi bu tarafa hazır bulundurarak o ameli yapmak. Bu üç vasıf olursa ibadette, işte o ibadet bizde canlı olur, canlı bir ibadet haline gelir ve hidayetin gelmesine sebep olur. मोहतरम भाई दोस्तों, ध्यान अल्लाह का आ जाए, इसके लिए अल्लाह का जिक्र है. अल्लाह की याद दिल में बैठ जाए, अल्लाह की याद दिल में समा जाए, इसके लिए अल्लाह का जिक्र है. Buyurdu ki işte diyor ki Allah'a dihan, o teveccüh gelmesi için ne yapmak lazım? Allah'ı zikretmek lazım. Ta ki Allah Celle Celaluhu kalbimize gelsin. Allah Celle Celaluhu kalbimize yerleşsin. Bunun için Allah'ı zikretmemiz lazım. Subhanallah, Allah हर ऐब से पाक है. अल्हम्दुलिल्लाह, सारी खूबियाँ अल्लाह की ज़ात में हैं. ला इलाहा इल्लल्लाह, जब वो हर ऐब से पाक हैं, सारी कमालात अल्लाह में हैं, हम अल्लाह से ही दिल लगाएंगे, अल्लाह ही से मोहब्बत करेंगे, अल्लाह के आगे ही सर झुकाएंगे, अल्लाह की ही बंदगी करेंगे. अल्लाह अकबर, जो कुछ हमने अल्लाह के बारे में सोचा, अल्लाह उससे बहुत बड़े हैं. जो आदमी सुबह शाम 100 मरतबा इस कलमे को ध्यान के साथ पढ़ेगा, उसकी नमाज कहीं पहुंच जाएगी. Buyurdular ki bir kimse ne yapıyor? Zikir çekiyor. Subhanallah. Allah Celle Celaluhu bütün noksan sıfatlardan münezzeh, tertemiz. Elhamdülillah. Bütün güzelliklerin sahibi Maliki Allah Celle Celaluhu'dur. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yok. Yani secde edilmeye layık o, kendi istenmeye layık o, yakın olunmaya layık o. O öyle bir zat. Allahu Ekber. Biz Allah hakkında neler biliyorsak, neler düşünüyorsak onun büyüklüğü, Allah Celle Celaluhu bütün bu düşüncelerimizden daha büyüktür. İşte bu teveccüh, bu fikirle, bu dihan ile eğer biz zikir yaparsak o zaman ne olacak? Bizim namazlarımıza da can gelecek. मोहतरम भाई दोस्तों, ये चारों अमल हैं हिदायत के मुकम्मल होने के लिए. एक है जुज़वी हिदायत. जुज़वी हिदायत से आदमी जुज़वी दीन पर चलेगा, मुकम्मल हिदायत से मुकम्मल दीन पर चलेगा. जुज़वी हिदायत से आप देखेंगे एक आदमी नमाज पढ़ता है लेकिन गलत काम भी करता है, एक आदमी रोज़ा रखता है लेकिन गलत काम भी करता है, एक आदमी हज करके आता है लेकिन उसकी ज़िंदगी नहीं बदलती. जुज़वी हिदायत से पूरे दीन पर नहीं चलेगा, मुकम्मल हिदायत से पूरे दीन पर चलेगा.
और मुकम्मल हिदायत आएगी जब दावत जिंदा हो, तालीम जिंदा हो, अल्लाह का जिक्र जिंदा हो और ये सब चीजें अल्लाह को राजी करने के लिए हों. Buyurdular ki eğer bir kimsede hidayet cüz'i olursa, kısmi olursa diyelim, ne oluyor? Bu sefer o insanın dini de cüz'i oluyor, kısmi oluyor. Eğer mükemmel olursa kişinin dini de mükemmel oluyor. Yapmış olduğu ameller de mükemmel oluyor. Mesela bir insan ne yapıyor? Namaz da kılıyor ama gidiyor hırsızlık da yapıyor. Veya oruç tutuyor ama başka yanlış işler de yapıyor. Başka yanlış şeyler dinliyor. Başka yanlış şeylere bakıyor. İbadet de yapıyor ama günahlarında kaçınamıyor. Namaz kılıyor, günahlardan sakınamıyor. Niye? Çünkü hidayette cüziyet, kısmiyet var. Ama eğer hidayet mükemmel olursa o zaman onun yapmış olduğu ameller de mükemmel olacak. Peki mükemmel hidayetin gelme sebepleri nedir? Bunu nasıl yapacağız? Buyurdu ki bunun için davet vereceğiz. Birincisi. İkincisi davetle beraber ilim olacak, talim olacak. İlim öğreneceğiz. Yani bu tabii ki talim olarak hem talim halkaları hem de ilim öğreneceğiz. İlimle beraber bu işi yapacağız. Üçüncüsü Allah'a dihan olacak. Bu zikirle meydana gelecek. Üçüncüsü de yaptığımız her ameli, dördüncüsü yaptığımız her ameli Allah'ı razı etme cezbesiyle yapacağız. Bu dört amel bizim hayatımızda olursa o zaman insanın ne olacak? Hidayeti mükemmel olacak. अब मोहतरम भाई दोस्तों, ये दावत को सीखना, तालीम और ताल्लुम को सीखना, जिक्र और इबादत को सीखना, इखलास को सीखना, इसकी मशक करना, इसके लिए आप बताएं कि 4 महीने कोई बड़ी बात है? Buyurdu ki şimdi bu hidayeti elde etmek için daveti öğrenmek, ilmi öğrenmek, aynı şekilde zikri öğrenmek ve ihlası öğrenmek için diyorlar ki 4 ay çıkmak lazım. Böyle büyük amelleri, büyük bu sıfatları elde etmek için 4 ay yapmak çok büyük bir şey mi? क्या ख्याल है आपका? Siz ne diyorsunuz? Çok büyük bir şey mi bu? 4 महीने में तो आदमी को कपड़ा काटना भी नहीं आता. Buyurdu ki yani 4 ay çalışan bir adam makası alıp da bir bezi bile, bir basmayı, bir kumaşı bile kesmeyi öğrenemiyor. 4 महीने? Az bir şey. मोहतरम भाई दोस्तों, मैंने एक मिस्री से बात की. उससे जब मैंने कहा ये दावत, तालीम, जिक्र, इबादत, इन सब चीज़ों को सीखना है, तो उसने कहा इसके लिए क्या चाहिए? मैंने कहा 4 महीने. उसने कहा खुदा की कसम ये तो बहुत थोड़ा है. Buyurdu ki ben Mısırlı birisiyle görüştüm. Ben ona işte dedim işte davet, talim, zikir, ibadet, ihlas bunları işte anlattım. Dedi ki bunları öğrenmemiz lazım bizim. Bunlar için dedi ne yapmamız lazım? Dedi ki bir 4 ay çıkmak lazım. Dedi ki ya yemin olsun ki yani bu amelleri öğrenmek için bu 4 ay çok az bir şey dedi yani. तो मोहतरम भाई दोस्तों, अब तरतीब ये बनी कि हमें हर साल इन चीज़ों को, इन अमलों पर, दावत पर पूरी उम्मत को लाना है, तालीम और ताल्लुम पर पूरी उम्मत को लाना है, जिक्र और इबादत पर पूरी उम्मत को लाना है, इखलास पर पूरी उम्मत को लाना है. इसके लिए हम हर साल 4 महीने अल्लाह के रास्ते में लगाएं. जिन्होंने 4 महीने नहीं लगाए वो तो पहली दफ़ा 4 महीने लगा लें और उसमें ये न कहें कि हम और काम पहले करें इसको बाद में करेंगे, बल्कि ये कहें कि ये काम पहले करेंगे और काम बाद में करेंगे. Buyurdular ki biz bunları bir kendimiz öğreneceğiz. Bir de bütün ümmeti bu amellere getirmek için. Daveti ümmetin her bir ferdi öğrensin. Efendim ilim üzerine bütün ümmet ilme gelsin. Bütün ümmet zikri ibadet üzerinde olsun. Ve aynı şekilde bütün ümmette ihlas meydana gelsin. Buyurdu ki onun için bizlerin her birimizin her sene 4 ay yapması gerekiyor. Hiç 4 aya çıkmamış, hiç 4 ay yapmamışlar. İlk defa bir 4 aya bir kere karar versinler. Ondan sonra 4 ay yapmışlar. Her sene 4 ay yapmaya karar vermemiz gerekiyor. Şöyle demeyelim ki tamam yapacağız ama önce şu işlerimiz var. Şunları ayarlayalım, bitelim. Ondan sonra 4 aya da çıkacağız. Hayır. Önce bu işi yapalım. Bunu öğrenelim. Bunun tertibini, bunun mizacını öğrenelim. Ondan sonra diğer işleri daha sonraya bırakıp daha sonra yapalım. Bırakmadan erteleyelim sadece. Ama önce bu işi önümüze alıp bu işi yapalım, bu işi öğrenelim. हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हिदायत की मेहनत को सारे इंसानों में चलाने के लिए, क़यामत तक चलाने के लिए उम्मत की तरबियत फरमाई और उम्मत को अल्लाह के रास्ते में फिरना सिखाया
इज्तिमाई तौर पर नक्लो हरकत सिखाई और उस नक्लो हरकत में इज्तिमाइयत कायम करने के लिए मशवरा सिखाया. Buyurdular ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu daveti bütün insanlığa ulaştırmak için sahabe-i kiramı, arkadaşlarını sahabe-i kiramı terbiye etti. Onlara öğretti. Onları içtimai olarak yeryüzünde dolaşmayı, yeryüzünde yani çıkmayı öğretti onlara. Buna getirdi sahabe-i kiramı. İçtimai olarak her bir yani ümmet içtimai olarak yeryüzünde ümmet arasında dolaşmayı öğretti ve onları dolaştırdı. Onları gönderdi, insanlara davet verdiler. Ve bu içtimaiyetin meydana gelmesi için de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kirama meşvereyi öğretti. Onlara meşvere bıraktı. Meşvere onlara öğretti yani. तो अब तैयार हैं जी इस काम के लिए. Bu iş için hazır değil mi inşallah? इसमें तरतीब ये बना लीजिए, जिन्होंने 4 महीने लगा दिए वो हर साल 4 महीने की तरतीब बनाएं, और जिन्होंने 4 महीने नहीं लगाए वो अब पहले 4 महीने लगा लें. इसके लिए अपने आप को पेश करें. Buyurdular ki şimdi bu işin tertibi şu. Şimdiye kadar 4 ay yapmış kardeşlerimiz var. Eski abilerimiz var, arkadaşlarımız var. Onlar her sene 4 ay için karar versinler, niyet etsinler. 4 ay yapmadık. Şimdiye kadar 4 aya çıkmamıştık. Onlar şimdi ilk defa 4 ay için niyet etmeli, karar vermeli. Bunun için buyurdu ki ayağa kalkıp isimlerimizi yazdıralım, niyetlerimizi izah edelim inşallah. Maşallah. Buyurun. Evet muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. 4 ay yapmayan kardeşler 4 ay için niyet etsinler inşallah. Bu içtima olacak ki 10. ayda bizim en geç o zamana kadar. Ama yarın da çıkabilirler duadan sonra inşallah. Orhan Öztel. Şimdi mütalebe yatsıdan sonra olacak, yani beyan olacak akşamdan sonra. Şimdiden niyet edelim, birbirimizi hazırlayalım. Ama isimleri inşallah akşamdan sonra beyan olacak. Beyandan sonraki mütalebede herkes ismini yazdırsın o zaman inşallah. Bunun için kimler niyet ediyor inşallah? Yatsıdan önce, hani akşam beyanından sonra ben ismimi yazdıracağım. 4 ay yapmayanlar 4 ay, 4 ay yapanlar her sene 4 ay için birbirimizi hazırlayalım, müzakere yapalım. Efendinin anlattığı gibi dihanla, abdestli olmayan hemen abdest alsın, diğer kardeşler müzakere yapsın, zikirlerimizi Bir tamamlayalım. şey dinleyelim böyle gidelim inşallah. Bir şey Oturun, dinleyelim böyle oturun. gidelim. Bir önemli bir şey daha söyleyecek Oturun, efendim, Bay dinleyelim. Oturun. जो अल्लाह से मामला करेगा वो फायदे में रहेगा. Kim, जो अल्लाह से मामला करेगा वो फायदे में रहेगा. kim Allah ile muamele ederse, kim Allah'la alışveriş yaparsa o istifade eder. O faydaya ulaşır yani. आप देख लें, जो लोग अल्लाह के रास्ते में निकले हैं, अल्लाह के रास्ते में निकलने की वजह से कभी किसी की जिंदगी बिगड़ी है? Buyurdu ki görüyoruz Allah yoluna çıkan, sefere çıkanlar. Onlar sefere Allah yoluna çıktılar diye hayatları bozuldu mu? अल्लाह के रास्ते में निकलने से जिंदगी बनती है. Allah yoluna çıkmakla hayatlar daha da güzelleşiyor. हमारे बनाने से जिंदगी नहीं बनेगी. Bizim yapmamızla hayatlar oluşmuyor. अल्लाह के बनाने से जिंदगी बनेगी. Allah'ın yapması, Allah'ın kararıyla hayatlar güzelleşecek. तो अल्लाह से, जो अल्लाह से मामला करेगा, हमने अल्लाह के हाथ अपने जान और माल को बेच दिया है. Buyurdu ki kim Allah'la muamele ederse, alışveriş yaparsa, ki biz Allah'a malımızı, canımızı satmışız zaten. Allah Kur'an'da öyle yazıyor. Müminlerin malı, canı Allah satın aldı. Biz onunla bu alışverişi yaptık zaten. हम अल्लाह से अपने मामले को ठीक कर लें, अल्लाह पाक सारी मखलूक से हमारे मामले को ठीक कर Buyurdu लें. ki biz Allah'la kendi aramızı düzeltirsek, muamelemizi düzeltirsek, bütün mahlukatla Allah bizim aramızı, bizim muamelemizi düzeltecektir inşallah. अब इंशाल्लाह नमाज के बाद नमाज तक लोगों को तैयार करें, और नमाज के बाद जब मुतालबा हो तो सब अपने आप को पेश कर दें. İnşallah namaza kadar da birbirimizi hazırlayalım, davet verelim. Namazdan sonra beyan olacak, beyandan sonraki bu mutalebede inşallah her birimiz niyet edelim, karar verelim inşallah. İsimlerimizi yazdıralım. Cezakumullah. Cezakum. İnşallah şimdi aramızda müzakere olsun bu beyan. Abdestli olanlar, abdestli olmayanlar hemen abdest alsın gelsin, zikirlerimizi tamamlayalım. Akşamdan sonraki beyana ihtimamla katılmaya gayret edelim. Allah-u Teala hepimizden kabul etsin inşallah. Akşamdan sonra beyan olacak. Yatsıdan sonra hayatü sahabe, ondan sonra yemek olacak. Kendimizi ona göre ayarlayalım inşallah. Mahallelerden gelemeyen kardeşleri telefonla arayalım. Onların da gelmesini temin edelim inşallah. Subhanallah ve hamdihi.